Unay kayo mo tinabaw. Isturbo kayo ti pa naturong na. Ay na, Borsyaw, nangaton deenet. Mulmulagatan na kan. Ngam nakanganga ka pala nga matmaturaw. Kita pa ayan no nakangangaak. Tila madmadlaw yung may. Pati init pagaburidwan nyo. Kabaybayan nyo ang umataw. Na, Bumabantaw. akat, kastamon, ngaging nga lumakay ka, Borsyaw. Sadot kalaka na yunan. Anya kumangay. Ay na, Borsyaw, pwede mo mo tayo pagsasaw. Ako na. Tay sadot, anak ka nga. Urag todo iti kwarta. Dito po los makaala. Anya? Ket ita, adto iti sabali pa pakasaritaan na naadaw iti pagsasao ako nana. Tay tao ang managpungtot, nalaka amayabot. Tampok ditoy programa tayo. Kastala tibiyag! Dulpo, lakay. Nakita mo ka di day tay... Awan! San asyak ti pagdamagam? Awan nakita! Ay, unay ka mo Dulpo. Diyak pala nalpas tay damdamagak, agungot ka man adagusan. Makaring-ring kamot nga main, Rita! Ingayay! Ada pang panunutek! Sige nga, Rod. Ay, huwag gayam. Nakaluto kan? Agaw kan? Mabisina kan? Sige. Mabiit lang nga, Rod, lakay. Hoy! Nalagoy tinatay! Masidag ka man! Ay, uwan tata. Anyat gatangan nyo anatan? Sana ka gumatang itinatang alakaw. Inton maminsan, di ka agpakalaing nga magmagna diti solar kaw, ah? Ha? Ni, dalan mo't dito'y tata. Wen! Dalan no dalan! Ngam solar ko pa ilang na ito'y. At dakar bangak amang iparit iti asino man amag na dito'y. Ah? Ay, kastaya tata? Katwain, iso nga amom to, no maminsan, ha? Eh, uwan tata. Sige. Shoo! Huh! Shoo! Woo! Ay, sinalbag mo dagita manok. Akin manok aya ka dagita. Shoo! Shoo! Huh! Paiman tapalapalan kayo laeng iti pinalsegam. Ay, Ay, di mo matpalabalan na kita manok ko, pari Dulpo. Nay, si kamad gayam ti akin manok ka dagita. Isumit lang awan sursuro da, tas si kamad gayam ti amo da. Ay, pasensyakan pare Hanggang umay damat lang makikaaruba. Saan damat asimrak iti balayo? Na. Dito yung matla paraangan nyo ti mayanda. Ay, uri pa'y! Tasular kulat ta day taoy. Nasaysaya at siguro no aladam laangan ti solar mo. Tapno awan ti makastrak. Na. Ape adiktaran na ngay. Ha? Sino ka amang dikdiktar kanyak? Andang? Si kaya timang pakpakan kanyak? Sige pare, panawan ka pa'y. Oy, Dulpo, agriin ka. Hoy! Ape, ay, isturbo ka mo dito. Panaturog, Rita. Agur-urok ka. Nagpigsa. Katman ano ko man, aguro ka! Na, Baybayan nagkadilatan! sa anak nga rin ang makaturog, no, dagur-urok ka kaabay ko. Ay, siyak matante sana makaturog kita. Tayo nistorbo mo ti panaturog ka. Ha? Sinalpag kiti ti kastoy abiyag. Ay, nagsimbang ti panaturog ko nga ministorbo na kitain. Ayan niya ka matanarita. Pasensya kan Ala, ituloy mo ti maturog. Sana nga rodan na makaturog. Alakat husto nga roden Di ka ungat nga ungat, tama di ti kasta. Kan maysa, rabi iuna yun. Kababain ka dagiti ka, ruba ang makangagkan ka. Ay, kat kastala ti biyag Kan awan bibiyang kau katagita ka ruba, ta saan nga isuda timang pakpakan kanyak. Ure agriya wag agpatpatdag, awan marami itanda. Ni, nanang, da kayo matgayam. Sumrot kayo Agyaman anak ko. Umayak man pa'y lagpalabas iti oras diti balayo. Ay, katuan Apag iso, madamati pa naglutok. Dito'y kayunton amangal daw.
ni tatangay. Pinanawak ija balay, agpupungtot. Manan? Unget nga unget di amayo. Basit la kang malik, umanayon apang bugbog kawan na kanya. Ay, unay lakit din ayan ni tatang. Lakayan, ngam isulat ta ti ugali na. Naunget latta. Ay, wen nga rod ah. Nairuamak matkit din itikas din nga ugali na anak ko. Ngam no maminsan, maumaakmat nga rod, takas la maibusmut ton ti pasensyak no kwa. Ala, baybayan yun, nanang. Di yun tutupan no kas di nga agong unget. Tapno saan kayo nga agapa. Kasta talaga ti ar-aramidak, anak ko. Husto la ang tararamidan yun, nanang. Ala, umay kayo dito'y balay ko no kas di nga agong unget ni tatang. Senyor, idindandak ta senyora. Ni, senyor ka na, dumedin kayon di taunaw. Ay awan pa'y sursuro yung matatataw. No amoy yung asenyor ti sumungad, dumenden kayon adagaos. Excuse me. Ay, unay. Daytoy, tibayad ko. May sa senyor nita. Senyor! Unay. Ay awan pa'y urbanidad yung atataw. Sa baling aminan ka ti panawin ita. Ay nagbabastos ti tataw itan. Sana kasi idi panawin may. Nagdadayaw kung nagre-respeto dagiti tataw iday. Ay, Senyor Akmat, ngam sanak ana ungag. Na. Nay. Apay ngay. Kurang dito ya. Senyorak kunak. Apay, di mo makita si ka-driver. Di ka makawawat. Senyor J20 kunak. Kurang to isuklik. Ay, pasensya kan tata ato yun ti sukliyaw. Ay sinalbag ka, mate. Saan mo abagay tagbalin na driver ta di ka makawawat? Ha! Senyor ko naglangaro din. Ay, excuse me. Na? Mabalin apakidandan nyo laangan ti Senyor akas kanya. Ay, di nagpagdandanain. Imon una ang ngamiti ka. Kinagpada talaang a senyor. Ha! Ay, ngam masenyor ak ngam itisika. Angam sika. Ay, Excuse me, nga rin Anya ka mata? Agbadag ka pa matitisa ka. Ay, hindi mo kitaan mo tipagpagdam. Ay, pasensya kan. Suray jak nakita. Ang pumlangaro din anak ka chinelasak. Ba't di kampay lang tisagak? Ay, muling-ling ka. Ay, suray! Gusto tata, Na. yung pagsasawa ni Ina, kaasimat. Ay, awan bibiyang mo. Abay, si katimang pakpakan kanyak. Tako namlan asino ka mang balbalag kanyak. Relax tata. Ay, sinalbag ka gini. Abay, asino kaya? Anyat ikarkarin mo, Abay, di na ka mo, Nabagbag na agagmat lang ang sika. Awan ikarkarit ko tata. Nasayata mo. Kung namlan asino kayo agsasaw, awan magayam ikarkarit yaw. Ha? Fidel, insan, nakarwarkan iti pagbaludan? Awan insan. Umayak man pa'y makipagna dito'y balayaw. Diyak pa'y agawid ijay lugar mi. Taado pa'y dagiti manggurgura kanyak ijay. Gapo iti krimen anak aramid ko. Oo, sige, insan. Sumrak ka. Ay naimbag man, nakarwarkan. Awan insan, naikanak iti parol. Ay, nasayat, ano kasta? O sige, agnaed ka lang dito'y balay, insan. Dulpo, ada ibagak. Ibaga mo, no niya dayta. Magaturturo ka gawin. Ikataman ti naman nagpungpungput musika. Maditi kas talakay. Di ka pa'y umisam apulos. Basit la abanag, agungat ka la adago. Ay, kahit kastala tibya ka. Normal lang iti tao tagpungtot. Nga madimot no kanayon lakay. Adda pagsasao ako nana, tay tao ama nagpungtot, nalaka amayabo. Ay, agtala ka man! Agpakalain ka man ako nakaon. Kunamlan siguro ka man na namang bagbaga kanya ka. Kat awan mo't mate nga aramidag. Nalagip ko lang amin day ta pagsasao. Amang anto. Ay, maturog taki din! Tila malaglagip mo. Awan ka iskan na dayta. Oh, anyat tala ko mading. Ay, turon, lumpia kanda dumapay, manong. Ne, nagadayo mo ti umay mo paglakwanan.
Uwan atain serada mo, tantay dahalan nga agturong iti kabangi iba nga barangay manong. Ha? Nilakay puldo ka de. Uwan manong, Talagamot day jay alakay uwan nga road, naguyong alakay. Basit la makita na bugkawan na kanadagos. May babain ka iti husto. Ure adu ti tao, bugbugkawan na kanukwa. Wen, nakita ko matkit din day ta agalad na. Sige nga rod manong, labasan ka pa. Inakaglakaw. Basuram daytoy. Imbasuram iti paraangak. Ay saan? Saan ko abasura dayta? Paridulpo. Na. Asino kumanga iti mangikabil iti paraangak? Ket si kamot lati bastos akarubak. Saan ko nga rod ako kwa dayta, pare? Alam dayta. Basuram dayta kunak lang arutay. Ay, saan ko nga rod ako kwa? Na. Loko ka na. Ala. Alam lang tan insan. Tapnawan ng tirivi. Hoy, bagbagaam to'y kasinsin mo si kalalaki. Taad da bastos na. Ala. Pasinsyahan yun. Sige. Alaan min day ta basura. Nuray saan mo't nagtaod ka na kami. Na, aglibak kayo pa lang. Ala insan. Sumurakan dito balay. Wan insan. Na, awan pa ba inyo akaruba? Sige tata. Pasensya ka yun. Kalma ko malaan. Kasano ko mga kalmaak no kastamat ti aramid ti karubak? Alaman! Awan kiti turbarida jo karuba! Ha! Talaga kiti awan sursuro ti pamilya day tangadang. Awan urbanidad yung agkakapagyan. Ha! Tinagkwilyon, ayop ka! Mapunpunuanak kan alakay Batan lang, ayop ka! Punlo ba? Awan urbanidad yo! Kasta gaya ma. Anay ko? Idi pa'y lapas pasensyahan ka. Maglablabas kan alaklakayan. Ito'y pa'y. Gusto na siya na. Gusto na. Anay ka. Anyat na sakit, Dolpo. Nagsakit amin na pasat magbagay. Binugbog nagtawan ng bay na lalaki. Hidarom ko tawan ng bay na. Nakisarita kanyak ti kasinsin ni Andang. Nagdarom ka. Sangwon na kakano. Talaga nga hidarom ka. Dandan hiyak na tayo ka po itinaramid na. Daytan, ti ibagbagakken kalakay. Madingamin ti managpongpongtot. Tapakaisagmakam dayta. Kita am tinapasamakan ka. Basit labanag, umdasan na pagpupudutam. Anya nga ita. Rita, bakit? Kita am tilangam. Limtag aminan apasat ti rupam. Huwag nga raw. Ay, kurano patayan na kung na dyan lalaki. Ita, maamiris mo ti kanayon ko nga ibagaken ka, Dolpo. At ay tao ama nagpungtot, nalaka amayabot. Huwag bakit? Isong agbalbaliw ka kuman. Ikatuman nga minti kasta nga ugalim. Makigayam kakit de, saan akasta? Ikariga tagbaliw bakit? Ikarig, nay. Ditan kagayem ti naggibusan ti pakasaritaan ana adaw iti pagsasao ako nana. Tay tao ama nagpungtot, nalaka amayabot. Tampok ditoy programa tayo. Kastala ti biag. Insurat ken iti direksyon ni Jenna Almoite Diaz. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DCWT 540 ken daytoy nga istasyon. Kastala ti biag. Agyaman kami iting kay panagdingeg.